Lalpa kan rochan, kan hmangai bek bek kan nauhai, vawisun Children's Day-a hin ditsakna chibai kan buk cheu. Khawvel var in hmu hma tuisik in nia inthawk khan kan lungril ngaituona in hluo sip nghal a, beiseina, thlaphangna, lungngaina le lawmna inthuo khawmin mihriema in hung pieng suok hun ding nghakhla takin kan lo thlir hlak a. Kan rochan dinga khawvela hmel ṭha tak le mawi tak ni dinga in hung pieng suok ni khan kan lungril chu lawmin a sip liem tak meu a nih. Mi petu cheu Lalpa Pathien chunga kan lawm hle a. Kan khawvel sukfamkimtu kan nau dit takhai, kan ngaihlu cheuin kan va hmangai ngei cheu de aw. Kan hringnuna nangni in ṭhang vel hi kan va lawmin hamṭha kan van ti ngei de. Sienkhawm hringnun lampui tluong taka in hraw ngei kan nuom luot leiin thununna kengkaw a, zilhau le kan hrem chang cheu khawm a um ngei el. Chuong huna chun kan sungril hi inrumin a ṭap ve ngawi ngawi hlak a nih ti hi mi hre pek ro aw. Hmangaina hmakhuo ngaina lei liu liu a nih. Thiemna, varna, felna, ringumna, indikna chu in inthuomna ni sien. Iengkim neitu Lalpa Pathien chu bel tlatin, in dam lai ni hlim le thlamuong taka hmang ngei dingin in hringnun hruolṭhui ang sei sien. Pathien thu hring inziekna Bible chelbana hmangin kan lawmna mi belsa pekin sukfamkimtu ni pei ro aw. Kan hmangai cheu, kan lawm cheu. Happy Children's Day. Awle, vawisun July ni 5 Children's Day hmang thei dinga ei um hi hmasan Pathien kuoma lawmthu um sien la. Hi video lo entuhai popo, a bikin naupanghai inpuol bikin hi vawisun hi hun ei zuk nei ding a nih a. Chu baka hi ṭhalai tieng khawm Children's Day ding le inzawmin Pathien chawimawina hla kan hung sak ding a nih a. Chu chu naupanghai inhne lel loa, inrenga lo en seng dingin ṭhalai pawl chun kan hung fiel tak zet cheu ni raw se. Kan lawm e. Awle, vawisun Children's Day, EFCI kohranin kum 2008-a inthoka lo hmang ṭan ve ta kha, tukum kum 2020-a Pathien zarin hang hmang nawk dingin ei hang inpuocha, biekinhai hawngin mipui fe khawma inkhawm theina la ni naw sien la khawm, online sermon, naupanghai le nu le pahai puol bik dinga mi sermon hang pe nawk dingin ei hang um thei a. Hun ṭha, hun lawmum ei hang hmu hi Pathien mi pek a ni leiin Pathien chunga lawmthu ei hang hril a nih. Vawisun Children's Day le inzawmin Pathien thu hang hril nuom ei neihai hi Sunday School syllabus-a inthokin hang hril ei ta. Pathien thu ei innghatna ding ei tiem nuom ding chu Chanchin Ṭha Marka bung 10 chang 13-a inthoka chang 18-na chen kha Pathien thu ei hang tiem lang ding ning a tih. Chanchin Ṭha Marka bung 10 chang 13-a inthokin chang 16-na chen Pathien thu hang tiem lang ei tih. Marka bung 10 chang 13-a inthokin chang 16-na chen hang ti mei ti. Chun a them dingin naupangte ruol an hung ṭhuoi a, nisienlakhawm ṭhuoihruoihai chun a hung ṭhuoituhai chu an lo hal a. Nisienlakhawm Isu'n chu chu a hmuin a lung a awi naw hle a. An kuoma chun, "Naupangtehai ka kuoma inhungtir unla, khap naw ro. Pathien lalram chu hieng ang mihai ta hi a ni si a. Ti takzetin ka hril cheu, tukhawm Pathien lalram chu naupangtein a lawm anga lawm naw phawt chu a sunga lut naw tawp an tih," a ta. Chun anni rawi chu a hang kuo a, an chunga kut innghatin mal a sawm pek ta a. Pathienin a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Vawisun Children's Day-a thupui ding ṭhenawi panga mi pekna inthoka pathum ei hang lak suok nuom chu, pakhatna chun Isu'n naupanghai chu a hmangaiin a ditsak a nih. Pahnina, Lalpa inthoka rochan hlu tak an nih. Naupanghai chu Lalpa nu le pahai thu awi ding an nih, tihai hi a ni a. Chuleiin chun thupui chu popo khaikhawm ding le Pathien thu ei hang fepui nuom dan inthokin thupui dinga ei hang inbuk nuom chu naupanghai lampui inchuktir tiin thupui ei hang inbuk nuom a nih. Children's Day hin hmang dan chi tum tum a um thei a. A ṭhen chun naupanghai item, inpakna hla, drama, skits, choreography tihai le chi dang danghai an inentir a. Chu khela naupang thaw ṭha bikhai kuoma lawmna, inentirna in lawmman dam an siem pek a, chuong ang chun an hmang a. Hun hlimum tak hmang thei khawm a ni a. Amiruokchu tukum chu lockdown leiin program ursun taka hang siem a remchang naw leiin sermon le item hran hran tlawma zawng ei thaw thei chau a ni a. Chuleiin chun hi thupui ei hang fepui nuom dana chun ei thupui dinga naupanghai lampui inchuktir ti hin thupui ei hang khaikhawm tum ding a nih. Awle, tulai khawvel hun liem ta hnunghai khawm ni sienla, mi hmingthang hlawtling tam takhai hi an hringnun ei hang bel chieng chun, naupang kum tlawm ti tia Pathien lo hmelhriet ta piengtharna lo chang an ni deu vawng a. Entirna dingin hieng Billy Graham-a nuhmei Ruth Bell ei tihai le Billy Graham hai naunuhai dam kha mi kum 4 mi chauin Pathien thu an lo hriet a, sandamna fel tak an lo chang dei an ta a. Chuleiin chun psychologist hai le hieng tieng pang suituhaiin an hril dan lem chun, naupang hi kum 4 mi a ni inthokin sie le a ṭha, a sie le a ṭha hre theiin, thlir hrang theiin, Pathien thu hi sandamna tling khawp ringna neiin a lo pawm thei an ta ti hi an lo sui dan a ni a. Chu sukdikna chu Bible-a ngei khawm hmun tam taka ei hmu thei a. Chu khela vawisun khawvela ei hmu mi thiem, mi ropui tam takhai hringnuna khawm an lang bawk a nih. Ruth Bell hai khawm hi a naunu le kum 4 mi an ni chauin sandamna an chang a. Pathiena hringna fel tak, Pathien le inzawmna indik tak an lo chang dei an ta kum 4 miin. Chu dungzui chun Timothe lekhathawn pahnina bung 1 chang 5-na ei en chun, Tirko Paulain Timothe kuoma hieng ang hin a hril pek a: Ringna tak tak nangmaa um, chu chu ka hriet zing si a. Chu ringna chu a tirin i pi Loisia a um a, i nu Eunikia a um bawk a, nangma khawm a um indik takin ka hriet a nih, a lo ti a nih. Hi taka Tirko Paula'n a hril nuom chu, a pi Loisia inthokin a nu Eunikia khan ringna kha a pek sawng a. Eunikia inthokin a naupa naupang ti Timothe kuoma khan kha Pathien thu ringna kha pek sawng nawk a ni chu. Pathien thu hi lo inpek sawng, lo inkaizap thei a lo ni tak zet a nih ti hi hi taka inthokin ei hmu thei a. Tuta ei hun tawng mek ei en chun coronavirus hi pandemic khawvel World Health Organization-in a lo puong an ta a. inkaizam awlsam tak natna virus a nih. Chuong ang chi chun Pathien thu khawm hi a buoipui nuomtu le an pehai ta ding chun chu lo inkaizam thei tak tak a nih ti hi an lang a nih. Hi taka inthawkin Timothe hai hringnun a inthawk hin, a pi Eunike a inthawkin kha Pathien thu kha a hung inlang ṭan a. A pi Lois a inthawkin a hung inlang ṭan a. Chu khela a nu Eunike a hung pek sawng a. A nu Eunike a inthawkin naupangte Timothe kuoma khan pek sawngin a um nawk a nih. Chuleiin chun sandamna lampui hi naupangte a inthawka bul lo ṭan hi a lo poimaw tak zet a nih. Thuvar bung 22 chang 6-na i en chun hieng ang hin a hril a. Naupang chu a hraw ding lampui chu inchuktir la, a hung upat hnung khawmin chutaka inthawk chun pet ngai naw ni, a mi ti pek chat. Chuleiin chun Thuvar bung 22 chang 6-na thu hi taksa ram thil taka hang ngaituo khawmin thil dit um chu va ni ngei de. Pathien thu a ding khawmin inhnar a va um hli hli ngei de ti hi vawisun nia ei hril nuom chu a nih. Chuleiin chun naupang an ni lai hin mithiemhai chun hieng ang hin an hril a. Naupang hi lungril inthieng tak an ni a, an lo hril khi, an lo te khi pui hlak chu lekhapuon thienghlim tak, lekhapuon var le hin naupang lungril hin lo te khi a. Lekhapuon vara chun thil ei ziek kai peihai hi an kop sawng a, an um sawng el ang hin, naupang lungril thienghlim tak hringnuna khawm i tu lut, a sunga i ziek lut, inchuktirhai kha naupang hringnun thienghlim taka khan kha hringnun kha a kop det a, a kai sawng pei ni ti hi an lang thei a nih. Chuleiin chun naupang hi a hraw ding lampui chu a chin lai a inthawka ei inchuktir a, ei enkawlpui a, ei enkawlpui a, a hringnun hi fimkhur taka ei khalpui a, Pathien thu, chatuon hringna thu ei tu fuk hlau a ni lem chun, hi laia hin dit a um bek bek, inhnar a um tak zet el chu, chu hringna lampui a inthawk chun a upat hnung chun a pet hmang naw ding a nih ti hi ei hmu thei a nih. Billy Graham a nuhmei Ruth Bell hai khawm kha kum 4 miin an hung inhmu suok a, piengtharna fel tak an hung chang a. Chuleiin chun kha lampui a inthawk an pet hmang lovin, rawngbawltu ropui tak, a hming chuoi nawk ta ngai lo ding, bo nawk ta ngai lo ding, thuhriltu ropui, evangelist ropui Billy Graham le nupa kawpin an hung insiem a. Rawngbawlna ropui tak worldwide, khawvel pumhuopin an hmang a nih ti ei hriet a nih. Chuleiin chun naupang an ni laia an hraw ding lampui inchuktir hi insir a lo um naw khawp el, an puitling hnunga dingin nu le pa kuo ta dingin hadamna mi pek tlat a nih ti hi ei hmu thei a nih. Chuleiin chun Hmarhai khawmin thuvar ei lo nei ve hlak kha a um a. Hi hringnun le hin an hme viuin ka hriet leiin hang hril lang ka zuk nuom a. Thuvar ei pi le puhaiin ei lo nei ve hlak a um chu hieng ang hin an ti a. Ru chu a dawng laiin ei kei chun a kur a, a puitling hnung ruok chun a pawrse hlak an lo ti hi a lo ni tak tak a lo ni a. Ru hi example dingin hang hmang ei ta. Ru hi a dawng lai chun ei hang kei chun a la dawng tlat leiin pawrse lovin a kur a, ei keina zawn zawna a kur el a. Ana chu puitling ta hnung ei hang kei hin chu a chang ta leiin a pawr buk a, pawrse hlak a nih. A tlik buk hlak a nih. Chuong ang chi chun naupang hringnun khawm hi a dawng a, ei kei hemna le ei inchuktirna zawn zawna khan kha lampuia khan naupang chu an fe a, kal an chawi el a nih. Chuong ang chun naupang hun laia inchuktir hi Kristienhaiin hang thaw ṭan inla chu, hang thaw sunzawm pei inla chu, sunzawm peiin hi hringnun hi hmang zung pei inla chu, ringtu hringnuna hin bul det tak, foundation det tak ei lo rem ding a lo ni zing a nih. An hril ka hriet hlak a, kei chun chu ka la experience naw a. Thuhriltu ṭhenkhat le mi a hmuhaiin an hril ka hriet ve hlak a. Ei unau Mosolmanhai hin chu an lo thaw ṭha khawp el. Naute hi an hang hring suok, nuin a hring suok char, a hung pieng char hin a pa'n amanih, a nu'n amanih kha naute nakawr bula khan Allah ti ṭawngbau an inhriettir hmasa tak hlak a nih an ta Mosolmanhai chun. Eini Kristienhai hi ei bul a det naw a, ei foundation det lova um hi iem a san ning a ti aw tia kei khawm ka mimala ka lo ngaituona pakhata chun, naupang an ni lai inthawka ṭawng khawm an ṭawng thei hma inthawkin Pathien thu a in lo inchuktir inla, lo inzirtir inla chu foundation hi va det awm de ti hi ka lungrila hin nasa takin ka ngaituo ve hlak a. Ei unau Musalman hai ang hin naupang an hung pieng suok char hin lawm ei ta, ei hlim ding chu nih, Pathien rochan, Pathienin rochan nau malsawmna mi pek a, hlim ding ei na, a lawmna hai khawm siem ding ei ni hrim a. Amiruokchu ei hlim a, ei lawm ruol ruol hmain, a lawmna hai khawm ei siem hmain, naupang na kawra hin Pathien rin Isu Krista hming dam hi hril rik hmasa tak hang ni sien la chu foundation a va det awm deu ti hi ka lungrila voi tam tak ka lo suongtuona a ni hlak a nih. Vawisun huna khawm hin ei hang en chun nu le pahai ṭhanghar a hun ta tak zet, ei khawvel hi a hmawr chawma ngir ei ni ta am a ni aw ti dingin ei um ta a. Naupanghai hi lungril inthieng tak tak hai hi Pathien ram ta dingin nu le pahaiin ei inchu vat vat a, Pathien ram ta dingin ei lak suok vat vat a, Pathien ram ta dingin ei buotsai vat vat naw chun Setanin a mi inchupui tho tho ding a nih. Pathien ta dingin i naunu, i naupa kha i buotsai naw chun Setanin a mi inchupui tho ding. Pathien ram ta dingin i naunu, i naupa kha inchu vat vat a, inchuktir a, zirtirna i pek a, lampui indik i kawkhmu vat vat naw chun tulai khawvel technology hai amanih, mobile phone le hieng internet khawvelin an chupui tho tho ding che a nih. Chuleiin chun i naunu, i naupa, ka naunu, ka naupa hi vawisun huna hin ei khawvel hmang hi ei hriet naw kar boruok se tak takin a mi nang chil mek a nih a. Chuleiin chun chuong kara chun Pathien ram ta dinga ei seng lut vat vat, ei buotsai vat vat a ni naw chun hieng naupanghai hi ei ta dingin phurrik an la hung ni thei dan ding a um a. Chuleiin chun nu le pa mitthli ko suoktu ding an hung ni thei dan ding lampui tam tak a um a nih. Chuleiin chun hieng naupanghai hi Sam ziek ei en chun Lalpa inthawka rochan hlu tak ei dong, ei hmu, ei changhai a nih ti mi hril pek a. An leh Lalpa inthawka rochan hlu tak, Lalpain malsawmna a mi pek hi, aman rochan ro a mi pek hi, ama kuoma ei ṭhuoi tlung naw chun ieng am hril ta ngei ta? Lal hmaa ieng am thiem thu hril ding nei ta ngei ta? Lalpa hma bula ieng am inzawt ta ngei ta? A ro hlu taka min kawltirhai hi Lalpa hma bula ei ṭhuoi kir si naw chun, kut ruoka nu le pa khata ei kir si chun, vawisun ni hin nu le pahai Lalpa hma bula ieng am ngirpui ei ta ti hi zawna mani indon ding poimaw tak pakhat chu a nih. Chuleiin chun khawvela hin ro ti hi tam tak um thei a tih. In le lohai khawm ro ti hin a huop sa a. Sum le paihai khawm ro tiin a huop thei. Amiruokchu ei Pathien thuin a mi kawkhmu tak pakhat chu, hieng naupanghai hi Lalpan rochan dinga, ro dinga mi pek an nih. Chuleiin chun khawvel a tawp huna, Isu Krista chu a mi thienghlimhai lawr dinga hung huna, vawisuna building ropui tak tak le sum le pai ro thil ei inkhawl khawmhai sawm thei ding ei nei ṭhak nawh. Rila ra nau malsawmna ruokhai hi chu van chena ei sawm thei ding an ni tlat. Chuonghai chu ro Pathienin a mi pekhai chu Lalpa hma bula ei ṭhuoi kir naw chun Lalpa hma bula thiem thu hril ding ei nei naw ding a nih. Kut ruoka nu le pahai Lalpa kuoma ei inlawi chun Lalpa kuoma ieng am hril ei ta ti hi nu le pahai ta dinga indonna poimaw tak a nih. A san chu iem a na ei ti chun, naupanghai Lalpa Isu khawmin a ngaisakhai an na. Khawvela rongbawlna hung hmang laia Palestina rama dung le a vang, khalai sir le vel rongbawlna, khalai ram sunga rongbawlna a neia sukdamna le nasa taka a fepui lai khawm khan naupanghai kha a ngaisak ve tlat. A hlamzui naw, a hlamsie naw reng reng. Hieng naupanghai kha ka kuoma hung ṭhuoi ro a ti tlat. Isu'n a ngaisak, naupanghai ei ngaisak naw chun Lalpa Isu dodal ei nih ti khawmin hril thei a ni ding a nih. Chuleiin chun naupanghai Lalpa Isu'n a hmangai, a ditsakhai an ni chun, ieng leiin am Lalpa Isu lungril puttu ei ni chun naupanghai hmangai ei ditsak naw ding? Ei hmangai le ei ditsak dinghai naupanghai ni tlat a nih ti hi ei hmu thei a nih. Ei khawvelin hmaw a um tak zie chu, nupui pakhat hin ni khat chu thuhriltu ropui tak, mi hmingthang evangelist ropui D.L. Moody kuoma hin nupui pakhat hi a va fe a. Chu nupui nu chun D.L. Moody kuoma chun hieng ang hin zawna a pek a. Pu, ka nau hi iengtik hun am sandamna thu hril ṭan ka ta, tiin D.L. Moody chu a va indawn a. D.L. Moody chun chu nupui pakhat kuoma chun, i nau hi kum iengzam an ta a, tiin a lo indawn a. Chu nupuinu chun kum 6 an ta, tiin a dawn a. Chu phing chun D.L. Moody chun inrang takin nupuinu tieng chu a hmai an nghat a, a ngha kir a. E khei, in hnu an ta chu. Fe la, i nau chu tuhin sandamna thu va hril nghal rawh, tiin D.L. Moody-in nupui pakhat chu a hril a nih. Eini ruok chu ei nauhai kum 10 an hung tling khawm hin ngaimuongna chi khatin ei ngaimuong ve hrim hrim a. Ei nauhai an na, ei bula um zing an ni leiin hrilna hun tam naw nim tiin hun ei inliempui pei, inkhelpui pei a. Kum 10 an hung khel ta khawmin ei nauhai an nawm ei tia, annawleh ei nauhai an ni leiin Pathien thu hang hril ding chu ei inṭum rak naw am a ni ding, midang ei la hang ruoi sawng nawk a. Chuleiin chun ei inhnaipui taluo leiin ei nauhai hi sandamna thu ei hril ngam naw am a ni ding. Amiruokchu hla siemtu chun a laia Isu hung ngir nawk rawh a ti ang khan, ei nau le tehai kar khawm a laia Isu ei ngirtir naw chun Pathien thu hril thei ngai naw mei nih. Ei nau le tehai kar khawm a laia Isu ei ngirtir ding a nih. A laia Isu inngirtir ei ta a san chu iem, hieng naupanghai rila ra Pathien a inthawka ei hmu an nih. Chuleiin chun hringna siemtu le hringna petuin naupanghai kuoma hringna a pek a ni leiin eini ei siem thei a ni naw hringna hi. A laia Isu inngirtir ei ta ei nauhai kar khawm. Chuleiin chun Isu chanchin, sandamna chanchin hi naupanghai kuoma hril a hun ta tak zet a nih. Chuleiin chun D.L. Moody-in nupui pakhat kuoma chun, fe la, i nau chu sandamna thu va hril nghal rawh ti ang hin, naupang kum 4 an ni a inthawk hin sandamna thu hi hril ṭan inla chu, a sie le a ṭha an hung hriet thei, an hung ṭawng thei ṭan a inthawkin Pathien thu hi tu ta ngat ngat inla chu, an len hnunga Thuvar bung 22 chang 6-na ei hmu ang khan, naupang chu a chin lai, annawleh a hraw ding lampui chu ei inchuktir a ni chun, a hung upat hnung chun chutaka inthawk chun pen hmang naw ni ti tlat. A chin lai a inthawkin foundation ei rem dik a, naupang chu kum 4 mi a ni a inthawkin Pathien thua bul ei ṭanpui a ni phawt chun chu practical takin. Vawisun nia Children's Day-a sermon theory-a ei hril hi practical-in ei phur suok chun, tuta inthawka kum 10 hnunga chu ei ram Sielmat khuo, Sielmat EFCI kohran chu a danglam ding a nih ti hmu thei a ni ngei ngei a nih. Tuta inthawka kum 10 hnunga chu. Amiruokchu tuta vawisun nia Children's Day-a sermon-a ei thaw hi practical-a phur suoktu ei ni naw ngei ngei chun tuta inthawka kum 5, kum 10 hnunga a suol zawnga a ra siektu ding chu kohran tho ei ni ngei ngei ding a nih. Vawisun nin inhmaw va um ta ngei de. Hi nupui pakhat inhmaw taka D.L. Moody kuoma va tlan a, Pu, ka nau hi iengtik hun am sandamna thu hril ṭan ka ta tia, a nau kum 6 mi khawm D.L. Moody-in an hnu ta, fe la va hril ṭan nghal rawh a ti a ni chun, ei nauhai ei lo inhnupui el tam ti hi mania indonna poimaw tak ei nei ding ni sien la, nuom a um tak zet a nih. Isu Kristan rawngbawlna hung nei lai khan, chuongchun a them dingin naupangte ruol an hung ṭhuoi a, ti a nih. An hung ṭhuoi a ti ni leiin hi taka Marka bung 10 chang 13-na, an hung ṭhuoi a ti ni chun a hung ṭhuoitu an um tina ni chu. Naupanghai kha anni kha telin an hung naw tina ni. Chuong a ni chun naupanghai hi Lalpa inthawka ei rochanhai an ni leiin, Lalpa ke bula, Isu ke bula ṭhuoi chu a ṭhuoitu boin a um thei naw leiin, ṭhuoi chu ei mawphurna a ni ti hi, hi taka hin chang 13-na hin a mi sukdet pek em em a nih. An hung ṭhuoi a, a tih. A dawt chara chun, nisienlakhawm ṭhuoihruoihai chun a hung ṭhuoituhai chu an lo hal a, a ti chu. Ṭhuoihruoihai hin Pathien ram chanchin ṭha hi Isu'n a zuk ko dawk hlawl an na, experience khawm an la hau naw a. Isu zirtirna khawm an la dawng tlawm chu ning a ta, naupanghai Isu ke bula an hung ṭhuoi hi a ṭhuoituhai an lo hal a nih. Isu ruok chun hieng hin a tih, nisienlakhawm Isu'n chu chu a hmuin a lung a awi naw hle a, ti a nih. Vawisun ni hin Isu a lung a awi naw hle a ti hi Bible changin hi taka hin an ziek tlat el. Hmun danga hin Isu a lung a awi naw hle a ti hi Bible chang, Bible ka hei tiem, ka hei tiem hin ka hmu zen zen naw ni chu. Ana chu Isu a lungawi naw hle a ti hi, hi lai Marka bung 10 chang 14-na hin an ziek tlat Isu lungawi nawna thu. A dam lai khan nungchang ṭha tak le beram a hmul vawtu hmaa to zinga um anga rawngbawlna inpe tlat mi Isu ni a, a lungawi nawna thu hi hril ding a um nawh. Amiruokchu hi taka Marka bung 10 chang 14-na hin Isu chu lungawi naw hle a ti tlat el. Iem a na lungawi nawna san? Naupanghai a kuoma hung ṭhuoia um ding kha zirtirhaiin an lo khap lei a nih. Chuong a ni chun vawisun hin kohranhai ṭhanghar a va hun ta tak zet de. Isu ke bula naupanghai ei ṭhuoi naw ni chun chu Isu hi a lung a awi naw hle ni ti hi automatic-in thudik um sa a nih. Isu ke bula naupang, i nauhai, ka nauhai, ei nauhai, hieng naupanghai Isu ke bula ei ṭhuoi naw chun Isu lung a awi naw hle ni ti hi hi taka hin a mi hril pek. Isu chu a lung a awi naw hle a, a ti tawp el a nih. An kuoma chun, naupangtehai ka kuoma in hung tir unla khap naw ro. Bible thu ni leiin ṭawngbau dam dutin ei zuk tiem el a chu, Isu'n a ṭawngbau a zuk hmang ding ni sienla inrum hle dingin ka ring. Hieng hin a zuk ti ka ring a nih. Naupangtehai ka kuoma in hung tir unla khap naw ro tiin ṭawngbau inrum deuin Isu'n a zuk hmang ka ring a nih. An lo khap tlat an nawm naupanghai a kuoma hung ding. Chuleiin chun naupanghai kha Isu ke bula ṭhuoi lut, Isu ke bula, Isu ang sunga, Isu zirtirna le an chuktirna, Isu hrietnain ṭhang lien dingin Lalpa Isu'n naupangtehai kha tleibikna nei naw reng reng, puitlinghai le thuhmun zingin ang khatin a ngai tlat a nih. Chuleiin chun hi takin an hung ṭhuoi a ti hi poimaw bek bek el. Naupang ngaisak hi Pathienin a lo hang ngaisak zie chu Lalhai pahnina bung 4 chang 8 inthokin chang 37-na kha i en chun, Elisa le a suokpa Gehazi kha Sunem khuo an zu fe a. Chu Sunem khuoa an zu fe chun Sunem nu khawsa thei deu el hi a um a, chu nu ina chun an fakin an dawn hlak a, khuolzina an zu fe chang hin. Chuong nu chun a pasal kuoma, hi Elisa hi Pathien mi niin ka hriet a, Pathien mi indik tak a ni a. Chuleiin chun ama ta dingin in te bawl pek ei ta, a sunga chun table, dawkan, buotsai pek ei ta, ṭhungpha le khawnvar le chutaka chun siem ei tih, sing ei tih. Chu a hung chang po a, chu in tea chun a rieka chawl hadam theina dingin an ti a. In te an bawl pek a, chu in sunga chun dawkan an sie a, ṭhungpha le chu khela khawnvarhai khawm chu an sie a. Elisa le Gehazi chu Sunem khuo an zun zin chang chun chu hmuna chun an lut a, an chawl hadam hlak a nih. Amiruokchu ṭum khat chu Elisa chun a suokpa Gehazi kuoma, hieng nupahai hi ei chunga hin an ṭha em em a, an ta dingin ieng am thaw pek ve inla ṭha ang a ta, tiin an dawn a. A suokpa Gehazi chun, pu, takluo anni hi ei chunga mi ṭha tak, ngilnei tak an ni a, amiruokchu nau an nei der naw a nih, a ti a. Chu phing chun Elisa-in chu Sunam nu kuoma chun, hieng tik huna hin nau vawn i tih, a ti a, nau pasal a nei. Amiruokchu ṭum khat chu chu nau pasal tlangval, nu chu naute chu hung inṭhang lien a, a pa lo sin thawna hmuna a zu zui a, a zu fena chun, a lu hung na a, chuongchun a nu bula ṭhuoi dingin a pa chun suokpa a tir a. A nu bula zuk ṭhuoi chun a nu kuoma chun chu naupangte chun, tleirawlte chu, ka lu, ka lu, tia a thiel ta. Chuong nu chu inrang takin Lalpa mi zawlnei Elisa kuoma chun a tlan lut a. Chu phing chun chu nu hung tlan chu Elisa-in a lo hmu chun a suok Gehazi chu a tir a. I pasal a dam de maw? Nang i dam de maw? Naupang kha dam de maw? Lo zu ti rawh, a ti a. A ti ang char chun, nang i dam de maw? I pasal a dam de maw? Naupang kha dam de maw? A tiin a lo zun dawn a. Naupang kha a dam naw leiin chuong nu chun Pathien mi zawlnei Elisa ke chu a chel tlat a. A hang pei hmang tung khawm chun an pei hmang thei nawh. Ka hringna salin ka hril che a nih. I bula inthokin fe hmang naw ning, tiin mitthli le a nu kha Pathien mi ke bula khan a bawkkhup a nih. Hi taka inchuk ding ropui tak vawisunin kohranhai ei nei chu, nu le pahai khawmin ei nauhai thlaraua an dam naw ni chun, Mitthli le thawro fe ngei tiu. Lalpa hmabula, Lalpa ke chel tlat ei ta. Lalpa, ka naupa hi, ka naunu hi thlarauva dam naw a, i sukdamna chang naw chun i ke bula inthawkin fe hmang naw ning a tiin. Mitthli le hi Sunam nu ang hin, mitthli le Lalpa kuoma tluk lutpui ei ta. A laia ei nauhai le kara a laia Isu inngirtir ei ta. Ei nauhai sandamna thu chanchin ṭha hi hril ei tiu ti hi ei hang lut nuom, ei hril nuom poimaw tak chu a nih. Chu khela chun naupanghai an hung ṭhuoi a ti, Isu kuoma an hung ṭhuoi laia ei la hang hril sa nuom chu. Deuteronomy bung 6, chang 4-na inthawk khan ei en chun, hieng hin a ti a: Aw Israel mihai, lo ngai ta u, Lalpa ei Pathien chau chu Lalpa a nih. Lalpa ei Pathien chau chu Lalpa a nih. Lalpa in Pathien chu in lungril po poin, in lungvar po poin, in hratna po poin in hmangai ding a nih. Chun hieng thu vawisuna ka pek cheu hi in lungrila cham zing a ta, in nauhai ṭhahnemngai takin inchuktir in ta, in ina in ṭhung lai dam, lampuia in fe lai dam, in zal lai dam, in tho huna khawm in hril hlak ding a nih tiin. Lalpa in Pathien chau chu Lalpa Pathien hring a nih. Ama chau chu Pathiena in nei ding a nih. Chuleiin chun chu Pathien chu in nauhai khawmin an hung hriet theina dingin, in nauhai ṭhahnemngai takin inchuktir in ta, in ina in ṭhung lai damin a pakhatna, lampuia in fe lai damin a pahnina, in zal lai damin a pathumna, in tho huna khawm a palina. Chuong a ni chun chawl hrim a um naw tina a nih. Naupang inchuktirna hi Pathien thu, foundation remna hin thei tawp lungvar po po suo a ṭul zie hi taka hin a min hriettir a nih. Ei theina po poin Pathien chanchin ṭha, sandamna chanchin ṭha hi naupang kuoma hril ei ta. Ei ina ei ṭhung lai damin naupang chu Pathien thu zirtir ei ta. Lampuia ei fe lai damin Pathien hmangaina thu hril ei ta. Ei zal lai damin Pathien thu, thuthlung hluia mi tina mihai dam le Isu cross-a thina thuhai dam zirtir ei ta. Ei tho huna khawm, lampuia ei tho huna khawm, ei tho huna an kuta ei chelbat huna khawm, chuong huna khawm chun, ieng huna khawm chun Pathien thu chu ei hrilpui ding a nih ti hi a min chuktir a nih. Chuleiin chun an hung ṭhuoi a, a hung ṭhuoituhai chu ṭhuoihruihan an lo hal a. Isu chu a lung a awi naw hle a ti a nih. Chuleiin chun naupang chu Isu ke bula ei ṭhuoi naw a ni chun Isu, ei zui ei biekpa hi a lung a awi chuong naw ding a nih. Ieng angin naupanghai hi Isu ke bula ei ṭhuoi naw a, ei inchuktir naw a, Lalpa kuoma ei ṭhuoi lut naw ni chun, ieng angin biekin kai hlakin, van khawm hlakin la um, Isu lungawi chuong naw nih. Isu lungawi naw hle a ti hi Bible-a ziek dang ka hmu nawh. Naupanghai a kuoma hung dinga an hung ṭhuoina hmuna an lo khapna chungchangin Isu lung a awi naw nih. Isu lungawi naw zawng ei thaw nuom a ni ruok chun chu mani tieng panga zawna lien tak a um a. Chuleiin chun Isu lawm zawng ei thaw nuom a ni chun, Isu hlimna ei thaw nuom a ni chun, ei zui Isu Krista lungbu zawng tak thaw ei nuom a ni chun, naupanghai hi Isu ke bula ṭhuoi ding ei nih ti hi a mi hril hriet a nih. Pathien lalram chu hieng ang mihai ta hi ni si a, a ti a nih. Ieng leia Isu Kristan Pathien lalram chu hieng ang mihai ta hi ni si a ti am a na ei ti chun, naupang chu lungril inthieng tak an na, Isu khawm kha lungril inthieng takin an zuk lawm a, lungrila det takin an pawm a, Pathien dingin an ring a, sandamna pe theitu dingin an ring tawp a, lungril inthieng takin an pawm tawp el, sukbuoitu chu chu lo ni pal chun ti ringhlana an ni an nei ve nawh. Inthieng takin an pawm el a nih. Chuong ang chun naupang anga lungril inthieng taka ring nawtu, pawm nawtuhai chu Lalpa Isu'n a lawm naw nih ti hi mi hril pek a nih. Chu phing chun chang 15-na chun hieng hin an kuoma hril pek a: Ti tak zetin ka hril cheu, Isu Kristain thu poimaw a hril ding pha pha chu, ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu ti ṭawngbau hi a hmang sa ngei ngei hlak. Chuleiin chun Isu'n hi taka hin chang 15-na chun, ti tak zetin ka hril cheu, thu poimaw hril ding an ta. Judahai chun thu poimaw an hril ding chun an ke hi an inṭhung thlep a, muk taka an inṭhung ta chun thu poimaw an hril ding a nih an ti hlak a, Judahai culture-a chun. Isu ruok chun thu poimaw lungrila ngaisak ding le dawngsawng ngei ngei ding a hril ding chun ti tak zetin ti ṭawngbau hi hmang hlak. Ti tak zetin ka hril cheu, tukhawm Pathien lalram chu naupangtein a lawm anga lawm naw taphawt chu a sunga lut naw tawp an ti a, ti tawp el a nih. Naupanghai lungril inthieng zie chu, naupanghai lo ngaisak ding ei ni zie, naupanghai hi nu le pa khawmin hmangai ding ei ni zie, naupanghai hi ei rochan hlu tak an ni zie ei hriet thar theina ding chun, naupangtein Pathien ram lungril inthieng taka a lawm anga lawm nawhai chu a ti tawp. Nu le pahai khawmin Pathien mittlung, Pathien lawm zawng ei ni nuom ding a ni chun, lungril inthieng taka naupanghai anga Pathien lalram lawm mi, lo lawm lut mi, lungrila la lut mi ei ni a ṭul a nih. Chang 16-na chun hieng hin a hril ta a. Chun anni rawi chu a hang kuo a, a ti. A hang kuo a ti tak hi a ang sunga a lak lut a ti nih. Nu le pa tam tak tulai ei khawvel hmang mek ei en chun technology advancement leiin nauhai dawn tleina dingin ei ang sunga pawm pei khawm ei um ta nawh. Ei nauhai an tleina ding a ni phawt chun mobile ei pek a, internet ei pek a, computer ei pek a, TV ei on tir a, ei ang sung an um am ti hi ei dawnsak ta naw reng reng. Khawlai an leng naw, annawleh an tleina ding, an ṭap nawna ding a ni phawt chun chuong ang chun ei indawn an ta a. Isu ruok chun naupangtehai chu a hang kuo a ti nih, chang 16-na. Vawisun hin nu le pahai thaw ro, ṭhang har ei ta, ngir suok thar ei ta, indin thar ei tiu. Naupanghai hi ei ang sunga kuo thar ei tiu. Mobile indawn tleitir naw ngei ta, TV indawn tleitir naw ngei ta, internet indawn tleitir naw mei nih. Ei ang sunga ngei kuo lum, kuo thar nawk ei tiu. Pathien ang sunga, Pathien ang sunga lut dingin thaw ro, kuong kuo lut thar nawk ei tiu. A dawta chun an chunga kut innghatin a ti nawk a, a ti nawk a, hi taka hin. Naupanghai vawisun nia ei hang inenkawl dan ei hang en chun a hrawmin hraw ta bek bek el. Saphai mi changkang hmasa an ni leiin ei entawn khawm chu an ni pei el thei. Saphai chun naupang chu puitling takin an enkawl a, tlangval nunghak an ni lai dam in hrang an sie a, nuhmei an nei lem chun an nuhmeihai kha an in thara chun an ṭhuoi lut a ti dam ei hril ur hlak. Amiruokchu hi taka ei hril nuom tak ruok hi chu, Isu ruok chun naupanghai chu an hung ṭhuoi chun an lu chunga kut an nghat a ti nih. Ei nauhai chunga kut innghattu nu le pa vawi khat bek, kut innghattu nu le pa ei um ta hlak am aw? Ei nauhai mal ei sawm hlak am? Pathienin naupanghai ta dinga hnuoi Pathien ni dinga hi khawvela mi siehai ei nih. Ei nauhai lu chunga kut innghat ei um ta hlak am? Kei khawm rawngbawlna hin a hmingin kohran le Thlarau Thienghlim ṭhuoina hnuoia hriek nalin ka um a. Mi lu chunga hin kut kan nghat rawp hlak a. Ser le sang rawngbawlnahai khawm hun tam taka ka hmang hlak a. Amiruokchu in ka tlung changa zawna lien tak keima hung pieng hlak chu, mi'n an mi ti khawm a ni nawh, keia hin a hung pieng suok hlak a. Lalngailien, Pathien hriek nalin a, Thlarauin an chik chein a, mihai lu chunga kut innghat hlak a, i nauhai chunga hin kut innghat hlak am ti hi keia hin zawna lien taka pieng hlak a nih. Chu china inthok chun kei khawm kan sukhuoisen a, a laia ka nauhai le inkara hin Isu kan ngirtir a, chuongchun ka nauhai chunga hin kut innghat rawngbawlna hi ka hung ṭan ve thei an ta. Ei nauhai chunga hin kut innghata rawngbawlna nei nu le pahai mi iengzam um ta ngei ti aw ti hi. Isu ruok chun naupangtehai an hung ṭhuoi a, ṭhuoihruoihaiin naupangtehai an hung ṭhuoi chu a ṭhuoituhai an lo hal a, naupangtehai khawm chu lo hawl hmang mei mei an tum. Naupang le uite an ti khawm chu ni rawi naw nim. Isu ruok chun naupangtehai khap naw ro, ka kuoma in hung tir ro a ti a. A kuong kuo a, chu khela an lu chunga kut an nghat a nih. Naupanghai puitling ang charin a ngai poimawna hi an sang a nih. Chuleiin chun naupanghai, nu le pahai, ei nauhai ei enkawlna hin, naupanghai Pathien rama ei ṭhuoi lutna dinga hin, an lu chunga hin kut innghat ei um ta hlak am le? Annawleh zana an zal tawmin an lu chunga kut innghat ei um ta hlak am? School an fe tawmin an lu chunga kut innghat ei um ta hlak am? Annawleh insunga sungkuo maicham ei neina huna an lu chunga kut innghat ei um ta hlak am ti zawna va poimaw ngei de. A tawpna taka ei ka hang hril nuom chu, chang 16-na chun, An chunga kut an nghatin mal a sawm pek ta, malsawmna. Khawvel mihriem a tunga lawn taphot mihriem ei hang indawn a, malsawmna dit naw um ei ti ti hi zawna hang indawn inla, malsawmna dit naw hi chu ei um ka ring naw hrim hrim tawp el a nih. Chuleiin chun naupangtehai ta ding khawmin malsawmna hi Isu'n a ditsak tlat el. Chuleiin chun Isu'n an lu chunga kut an nghat zoa chun mal a sawm pek a nih. Kohranhai, nu le pahai, thaw ro, vawisun hi Children's Day ei hmangna hin malsawmna hi naupanghai kuoma peng ei tiu. Ei ṭawngbau hi nauhai chunga malsawmna ṭawngbau hi inret naw ei tiu. Eini chun ei nauhai ei bula um an ni leiin ei hang rau thawr thawr a, ei ti naw zawng an hang hril a, ei ti naw zawng an um a, nungchang iemani ei lawm naw zawng an lo va thaw lem chun thi rawh, pul rawh, annawleh ṭawngbau mak tak tak an chunga ei hmang el hlak. Khang ding kha ni loin, Isu ruok chun an lu chunga kut an nghat a, mal a sawm ang hin, eini khawm thaw ro, ei nauhai lu chunga kut innghat ei ta, malsawm ei tiu. Pathien malsawmna tinreng an lu chunga innghat ei ta, Pathien malsawmna tinreng ṭawngbau an lu chunga innghatin malsawm hlak ei tiu. Malsawmna ṭawngbau an ei bau inthokin an ta dingin sak suok hlak ei tiu. Lalpan malsawm raw se che ti ngei ta, mihai malsawmna lo dawng rawh, malsawmna tinrengin i hnung i hma ṭhuoi raw se che ti ngei ta, Pathien malsawmna tinreng naupanghai chunga hin innghat hlak ei tiu, vur hlak ei tiu ti hi vawisun ni Children's Day hin ei hang hril nuom bek bek chu a nih. Naupanghai chu Lalpa chun nu le pahai thuawi ding an nih ti hi ei thupui a tawpna taka dingin ka zuk hril nuom chu. Hieng naupanghai hi Lalpa nu le pa thu an awi theina ding chun Lalpa mizie nu le pahaia hin naupangin an hmu a ṭul a. Nu le pahaia naupanghaiin Lalpa mizie, Pathien mizie, Pathien thu naupangin nu le pa an hmu pha pha chun Lalpa an inza an ṭi angin nu le pa khawmin Lalpa khan thu an zawmin thu an awi thei ding a nih ti hi a mi hril pek a nih. Chuleiin chun naupang a fena ding lampui inchuktir hi an hnuk hmain ṭan ei tiu. Children's Day hin naupanghai hi kung kung ei ta, naupanghai hi ei ang sunga sing ei ta, naupanghai hi khawvel technology, khawvel hmasawnna changkangna hi indawn thleitir naw ei ta, eini ei ang sunga ngei dawn thlei ei ta, kung kung ei ta, an lu chunga ei kuthai nghat ei ta, malsawm mawl mawl ei tiu, Pathien ke bula, Isu ke bula ṭhuoi lut hlak ei tiu ti hi vawisun ni Children's Day hin ei hang hril nuom a nih. Chuong ang taka kohranin malsawmna tam tak ei dawng a, thaw ding ropui tak, thaw ding makmaw ei chunga innghat, ei phur suok theina dingin a thu thienghlim ei hang hrilhai Lalpan ei chan senga dingin mal mi sawm thar pek raw se. Amen.